chỉ chợ Roma nung nó ang le chung ye tung o ya pridul nang ma o ya lui câu sa nang di khu chỉ chợ Roma nung nó ang le chung ye tung o ya pridul nang ma sa cho ye ri nai ka ye rang bo ka ye chang tu nang mi nung le go the tu nang mi ri sa cho ye ri nai ka ye rang bo ka ye chang tu nang mi nung le go the tu nang mi pui la nong no nu mo ni khe ang le tu ma ya grui nam ni ni sau du no le ang le po ma ya là nung no nụ mo ni khe ang le tung maya grui na mi mi sau du no le ang le po maya nung no ang le mai nang chi khe du gu kosto ang khe ye po nung no ang le chari tu nai ma du nung no chari tu nai o ya lui câu sa nang di khu chi cha Roma nung no ang le chung ye tung o ya pridul nang ma o ya lui câu sa nang di khu chi cha Roma nung no ang le chung ye tung o ya pridul nang ma khajo sangai du nang ma bai chang tu nang mi ya the bingi ka ye nung le ko the tu nang mi khu chi bu urim ba ding chau ye tu nang mi khang ga thai chu mu islam no cho ye tu nang mi khajo sangai du nang ma bai chang tu nang mi ya the bingi ka ye nung le ko the tu nang mi khu chi bu urim ba ding chau ye tu nang mi khang ga thai chu mu islam no cho ye tu nang mi nung no ang le mai nang chi khe rang ja ru phai ri ma ya pho nung no kha pan ma ya ri nai ma du kha pan ma ya ri nai o ya lui câu sa nang di khu chi cha Roma nung no ang le chung ye tung o ya pridul nang ma o ya lui câu sa nang di khu chi cha Roma nung no ang le chung ye tung o ya pridul nang ma o ya lui câu sa nang di khu chi cha Roma nung no ang le chung ye tung o ya pridul nang ma